Mo nerlo pen lo ne kachonghong, Sar J I Kathar atum vangji pusi. Keduk kesung dak netum, Sar Hanse arong lapen Nihang Timung arong asor keduk kesung alam. Ha mentu pen lo ne BJP, CPML, ha SDC atum pen nangkahon ahut pen neke la-an la-an aningkan pu pen bai ne pudun thekthedetlo. Sitame Sar Hanse arong na pen Nihang Timung arong ningkan 100 bak ta kedolo, non an pining an ke. Sitame non an sita atovar avelo, alang junmong avelo, ahemso nang avelo, a-latrine nangtangtelo, ajat nangtangtelo. Lasi netum ke non ke J R Kathar, pilo Sar J R Kathar bang nang kengkam keme nangkejapon, laso ahutsi netum bang ke la pine kachikimodunlo. Lasi neke ja alam ta ningje thekthe, ajat ta thekthe, sitame kopulo. Sitame kesung alam pu ke chethan nangkoklo. Mentu pen lo ne ta ring ajat ta ave, netum ke chethan therak re, chinglu lapen chingthi kejun anta kave kedore. Netum ke chongho pensi lang kejun rappetlo. Do rappetlo. Lang le chinglu ta chongho penlo. Chongho ahing phai phai dike lang chinglu longlelo. Lang le junji sitame chongho ahing phai phai po. Pine ape pen chesapi po, lasi netum ke lang ta kejunlo. La-an ha keduk akesung lo mentu pen ne akai kedo ta. Inut asorkar le vang ta nangkethan ahut ke, ring ta nangpipo, tovar nangtum longpo, ne haidet nephan nangpahaidetlo pulote, ajat ta nangtum longpo, matha nangnelo. Ketanglo la nangpinoi, ketanglo ta avelo, arje ketheklo ingke aphi alamlo, akengbot ketheklo ingke aphi alamlo. Tovar chetonglok ta monit nangkehokji ke aphi alamlo. Jontu jonovar ta ok de hok he. La-an lo jo netum akesung, la-an lo netum akeduk jo. Ne BJP la asorkar aphan ta, la aphan ta nening dokdelo, la aphan ta pine dokdelo, lasi la J R Kathar nangke, Sar J R Kathar nangkethan, laso nangkejapon, la-an belo neke. La aphansi nening achethelo, la aphansi chokha-dunlo, lapen de, lason nang. Non abang ke ining kipunglo. Mate a-candidate ningkan 100 si dodet pen, kelang cheng pen, kelang cheng pen, candidate nangkut kelang. Ningkan alang kethan kedo la-an aningkan, la-an aningkan. Oh, ningkan 100 ko-an ne dodet pen sitame sar atum kevang pu ke pini pinong ve an velang ho. Ne nong ve J R Kathar an an, Sar J R Kathar an an velang. Ne non vangvepin lang, ajat ba BJP tang ho, na CPML tang ho, na SDC tang ho. Ne sorling kethemen ko-an pen ne kethur theklonglepin lang neke pini nongvedetlo lasi. Mo nalo arni do-ang pen lo. Ne korpo atum nangkethan sor, pine kosonlo J I Kathar vangji te pi pu. Oh, ne the kam keklem damji kalilo, ne pu nening karong lapu sar aphan nangkachetongdunji aphansi neke hadak do thekthe, sang thekthe neke, ekdom lam kethan thekthe, chu jata ningje thekthe ta neke arje le thekdun long an ta nening sa. La-an nangkethan keme, la-an nangkejapon keme neke arje le thekdun long an ta nening sa pu. Lasi neke lam nangthan thekthelo, la-ansi ne lam thengton toklo.